Ko na alam. Saan ba yung ganyan? Hello, Benjamin. Never rise from more than your love. It's gonna change my life for you. Hello, Changbi. Uy, Ace, nandyan ka pala. Mag-i-end na ako maya-maya. 6:35. Oh, mamaya try mo. If I hurt you. 3% na lang kung kaya pa ba to. Bukas ganito oras. Ulit na tayo. Mag-ano ulit ako. Mahabang oras. So, may mag-gift sa akin bukas. Go lang, Prisma. Thank you sa pag-join. Mamaya pag nag-live sila. Hindi, pero gusto ko na din para makakota na ako. Kasi kailangan ko pa 5K. Touch me now. Sige, ano mo share mo sa akin yung live niya. Hello, JD. Nothing's gonna change my life for you. Much I love you. Sige. Mamamatay na lang tong cellphone ko. Bye-bye, guys. Mag-e-end na ako. Sige. Mag-ahayok sa kanya. I love you. Sige. Thank you, Prisma, sa pag-join. Thank you, Ace. Nandiyan pa ba kayo? Bye-bye, guys. I'm gonna end my life. Kasi 2% na lang ako. Bye-bye. Bye-bye, guys. Thank you. I'm done. Guys, balik na lang kayo, ha.